Holvandi raudtee vahetus läheduses seisab väike majake. Sinna sisse kolimist on Aimur ja Jaanika oodanud koos oma lastega juba 11 aastat. Võimalusi kunagi pangalaenuga soetatud maja remontimiseks lihtsalt enam pole. Kivid kukuvad igalt poolt ära, et seda on iga uut vaja. Kodutunne usub, et 23 aastat tagasi kokku saanud ja kokku jäänud Jaanika ja Aimur väärivad meie kõikide abi. Kodutunne Kanal 2 täna kell 20. Kohe pärast reporterit.